¿Cansado de ir siempre en avión y que te pase esto? Pues tranquilo porque llegaste al lugar correcto. Yo te voy a enseñar a cómo sobrevivir al bosque de manera fácil, sencilla, rápida y segura. Para empezar con esta caca de perro, lo primero que debemos de hacer es saquear el avión. No dejen nada, llévenselo todo. Vaya tetas, ahora sí a follar. Fuera del avión también hay maletas, ¿ok? Podemos encontrar de todo, como tela, pastillas, analgésicos, alcohol, condones para follar con los caníbales. Más bien, ¿no? Ojalá. Ahora vamos a buscar un buen lugar para hacer un refugio. En mi caso encontré esta costa que la verdad, bueno, para mí lo tiene todo. Un bosque cerca, agua y lo mejor de todo, marihuana. No sé qué tenía que ver esa imagen de las Torres Gemelas, pero en fin, ya sin decir mamadas, ahora sí empezamos con el tutorial de verdad. Bien, primero háganse este refugio. Solo dura un día, pero bueno, nos va a servir para pasar la noche. Ahora vamos a hacer almacenes, porque tenemos que hacer una casa grande, porque entre más grande mejor y entre más pequeña más mierda. O sea que entre menos gastes, más probabilidad hay de que te rompan el culo. Aquí tenemos un claro ejemplo de por qué no confiarse en este juego. Literal, solamente estaba talando madera cuando llegaron estos cabros. Aquí lo que les recomiendo es meterse al agua, porque resulta que a estos tipos no les gusta bañarse. Existen 3 grados de retraso, ¿ok? Están primero los que tienen down, las personas con autismo, y luego estoy yo que se me ocurrió hacer una lanza. En mi mente era buena idea, pero sabiendo que tengo diarrea de perro en la cabeza, así es, no la tenía ninguna. En este juego hay armas precisas y hay armas imprecisas, así que les recomiendo hacerse bombas molotov que se hacen con una botella de alcohol y tela. Son la misma puta basura, pero igual les puede servir de algo. Nos vamos a volver peruanos por unos momentos, ¿ok? Vamos a empezar a cazar palomas porque nos van a servir para crearnos flechas. Aquí lo primero que hice fue llenar mis almacenes porque me daba ansiedad verlos vacíos. No pasaron ni 5 minutos cuando regresaron los muy hijos de perra por venganza. Una descripción rápida de lo que son estas criaturas: son criaturas de pasión, buscan sexo rápido, así que por favor, si los ven, ocúltense en el agua porque les van a romper el culo de una forma magistral. Aquí mi plan era meterles las bombas molotov por el ano, pero como pueden ver mi plan salió como el culo. Bueno, igual la tiene a uno. Ahora sí arde, hijo de perra. Al día siguiente me fui a talar madera y unos minutos después un caníbal llegó, pero se me hacía raro de que viniera él solo porque usualmente estos tipos siempre vienen en manada. No desaproveché y le metí el hacha por el culo. Cuando finalmente se quedó sin fuerzas, aproveché y agarré el cuerpo para follar. Lo puse en el fuego. Podemos usarlos de diversas formas, como para comer o para sacarle los huesos cocinándolo. Yo, como por ejemplo, llevo toda mi vida tragándome mi propio semen. No sé qué chucha tenía que ver, pero bueno, ya igual lo dije. En fin, lo siguiente va a ser crearnos un arco que se fabrica con palo, cuerdas, y si no saben cómo se hacen las cuerdas, simplemente junten mucha tela. Ahora sí, para esto íbamos a necesitar las plumas, porque con 5 plumas y un palo podemos crear 5 flechas. Ahora con el arco nos facilitaremos mucho la vida. Ahora sí viene lo bueno: construir un refugio de verdad. Yo en mi caso guardé mucha madera para simplemente dar la vuelta y construirlo. ¿Qué beneficios tiene esto? Pues nada, que simplemente nos va a durar para siempre, podemos dormir tranquilamente y nadie nos verá cuando nos estemos masturbando. Aquí me estaba preparando para dormir, pero en medio de la noche llegaron los caníbales. ¿Qué nos deja esto como lección? Que las cariñosas que siempre tienen rifles serán las mejores. En fin, tenemos que hacer una muralla, pero como les digo, con el arco todo será más fácil. Les recomiendo también mezclar las flechas con alcohol, ya que haciendo esto podremos prenderles fuego y haremos más daño, pero si no quieren, igual no lo hagan. Igual simplemente con el arco es más fácil atinarles. Y pues bueno, eso sería todo por hoy. Ya si quieren parte 2 díganme, igual la voy a hacer. Yo me voy de aquí a la mierda. Si les gustó, no sé, denle like, suscríbanse o síganme en Instagram, yo que sé, hagan algo. Así que nos vemos, adiós a todos.